monsieur? Hein, je veux voir seulement. Ah ok, parce que normalement il y a beaucoup de passagers là déjà en haut, donc C'est en bas, vous, monsieur? Yeah, yeah. C'est AirBus A380. Oui, you have to stay downstairs. I know, I just want to see, brother, please. Okay. quickly that because we... Yeah, only 1 minute. You saw, you alright? Huh? You like it? Okay. I love it, man. Cool. Demande aux derniers passagers de bien vouloir maintenant quitter l'avion à part nos passagers nécessitant une assistance. Nous sommes en retard et l'avion repart à Paris, donc il est aussi en retard, donc il va falloir faire vite. Au revoir, monsieur. Ouais. Alors, Madame, you knock at the door, you make the sign to open the door. But you see yeah, here. No.